Dara bai malaikha. Gimolok tlang thangjak. Hingke gimolok tlang thangjak, hingke omo khai biasak tei samung khai manglak. So guys, hingke tini haino hai lamsogo ani YouTube channel o. Norok bahai tong, ang kha khlai norok kaham tong hinai. Hingke tini hingke khe Agartala thana nai tongo ani mane camera rok repairing khaina bagwi. Hingke gimbal bo kisa battery grip kaisa kok yang tongkha, hingke amono bo chwng tini thik khaina thang nai tongo. Hingke bwswk rok ba nangno saimaya, hingke eko nokni nokno nai tongo. Koita baji tong tabuk, hingke 6:22 baji tongo, hingke thangsinai. Eko rang bag. Rang bag amo hingke VIP bag. Nunukha? Rang bag. Tamo tlang thasini tei waisa. Hingke ko dadu butoni bi mata phano kwthang tongkho naidi. Oh, yongni wngo boyos bwswk hingka mo tabuk? Ha? 100 bwswk wngkha mo nini boyos? Bui khe sata. Bwswk wngkha? Wngkha. Tripura songbo phuru 16 bosor, hingke o 16 bosor no lekha oi. 17 bosor, 117. Hain sata. Hingke siya bui sama khnama bai bo pok thangkha bini date of birth rok, hingke certificate rok khe saimano no, hingke ko dadu to, dadu to bini onek sori hamya wngjak tam sanai bini sori rokno tei tini bo hopung, tam sanai ma thuya, hingke aboni bagwi kosto wnglaijak, chini family o problem wnglaijak mang. Hingke so thangsinai. A few moments later. Dara bai malaikha, hingke dara bai malai kanai thang tongo, hingke norok nukma khana, yang dara drive khe tongo. Hingke bini bo channel tongo, YouTube channel, bini channel no bo norok naimana no, hingke check out khe naidi, hingke description o link rijak, thang khe naidi. Hingke iko tei tamsa khoi gana o phai sok phaikha, hingke khoi rok parwngwi ma thanai ko. Hingke amta tini sapungni bagwi chini. Hingke dol rok mo nukma khana Akhaura road hinjago, mane location o rijak, hingke chwng oro no buthakjak. Yang dige jangkha, boro dige wngkha location saimanya tongkha bini dogan. Akhaura road to no location rijak, hingke je location ni mote no phai sok phaikha, hingke dogan to 10 PM o, oh, sorry, 10 AM o khuluknai, hingke wait khe tong kota kisa, hingke khulukma pore khe thangnai, thangnai khe chini samung khaisinai ta, hingke phai sok paijak, phai sok pai khe se wait khe ma tongo dogan khulukya kuni, hingke akon norokno phunuknai je phunuk mansak, hingke nai tongdi ta. A few moments later. Te 3-4 din pore te samung khai ma. সকাল থেকে ফোন আইতাছে, আইতাছে। আমি বুঝিয়া ফোন ধরি আর কি। কেলিগা আইবো, আমি জানি। কিন্তু ঘটনা হইছে, সবসময় আমি তো সকালবেলা থাকি না। Gimolok tlang thangjak. Hingke gimolok tlang thangjak, hingke omo khai biasak tei samung khai manglak. Palai sinai. Hingke oro no phai camera slam phai chwng, hingke norok bo thangwi slam, slam no camera rok. Hingke yang no kisa bisingo habwi ma thangnai, o borok rok ko thangmani twi kheno. Camera, gimbal, drone joto slam mano, borokni dogan nukma khana, hingke norok nang tongkha khe description o borokni phone number rijak tongo. Haino hai hingke chwng tabuk nogo thangsinai CNG rok dawi. Nukma khana gari rok bwswk bang, oro traffic onek kwbang no. Hingke chwng CNG rok dabai akonwi ko Astobal mart gana twi kheno chwng phai paikha, hingkha khe norok nukma khana, je ani camera footage rogo. Amswk no traffic bang, oro traffic rules no follow khai ma cholinai haisi. Hingke yang ni road o naidi plastic kaisa phano manglak, amswk jati clean khe tino, amtwi no nango, amtwi no khai tina nango, onek clean. Noise reduce khe di ota. Mane Khowai town no phaisa phaikha, hingke norok nukma khana. Khowai town no phaisa phaikha. Onek long drive khaimani pore tabuk se Khowai town no hingke onek thana to anto late wngkho. Kolom twi rok si thamai kha gari o aswk aswk ma hingke ko dara ni gari oro bwthak rijak parking khaijak. Hingke amswk no dara song tam jani paina thangkha saimaya. Hingke saksa pore khe nogo thangsinai, nogo thanani emni bo sal thangnai. Iko dara bai malaikha. Hingke Khowai phaini dara phalni somoi malai rikha. Hingke borok bo borok jani phaio. Pura bini jacket rok hadlwi nangjak rok hinwi sao ma ano ta. Hingke pura hingke music video rokni kok rok salaikha. Hingke chwngbo kaisa cover video khaijak bwla. Oboni bagwi copyright claim rokni kok rok kisa salaikha ta. Hingke bo to siya saimaya copyright claim rok tabuk riya hinwi sao. Hingke onekno ang dara no bo hambai ma rikha. Hwnkhe amswkno dara bai malai kok sama rokno nukma khna. Hwnkhe Khowai ni chikonsa market o phaijak yango shopping khainani nahani manwi rok naithok naithok khe phal tongo. Omo tamo motor. Omo khe tamo dal da? Oh, dal wngkha no. Hwnkhe chini yani road o phai sok phaikha, hwnkhe lama hadlwi. Hwnkhe tini ni vlog amswkno norok nai chajak tongkha khe subscribe, like, comment. Aswkno bye.